Thadou Kuki bung 3, chang 1 na pat 20 chan. Athupi: Ikitoh lou jeh uva tuni chan geiya gam le len kimu lou ahi. Chang 1na. Amasa chun kei jong Thadou Kuki in kana um nan ahi. Kei hetna chun, kapao hi Thadou pao ham, ka nation hi Kuki ham tia kana kilah jeh a chu Thadou Kuki a kana um khah dan ahin. Chang 2na, Thadou jong hi nasei sei kit ula phung langin nasei doh kit uvin, nikhat ni Messenger a Lhouvum upa khat nin, Kimi, Thadou hi hin bel dan sot ni ipi suhkhel kanei u ham. Lhouvum Singsit Singsun kiti ho hi, keiho hi Thadou dihtah kahi ve, adang ho hi Thadou lhem ahi ati kit phat in kalung jong nasatah in aboi tan ahi. Chang 3na, abana asei be na chun, Thadou dihtah ho keiho hi kaboi pouvin, tua eisuboi ho hi Haokip Kipgen, akimkhat asum du jeh u, alamkai ding dei jeh uva hi, kalah uva hung jao uva isuhboi jeh uva hi, tunia hi Thadou hi kamin u se ding ahi atin. Ahile, ken jong kanung donbut e, tutia chu namin asuhdoh, asuhmang uva, hitia chu namin setna diu aboldoh le, hiche Haokip Kipgen lamkai akimkhat chu hin bandal doh uvin katipeh in ahi. Chang 4na, Kuki noiya tribe maimai a um nahiuvin, Kuki chu naho dem ding ahipoi. Chang 5na, Thadou pao, Thadou pao natiuvin, nikhat ni YouTube ma pat, Thadou pao katia vei 1000 ka type vangin ahung doh pon, Thadou Kuki pao kati le bou ahung doh chan in ahi. Chang 6na, tukum Hon Festival hi ipi dia kidem ham, dem thei a na um jeh uva kidem ahi, ipi dia dem thei a na um jeh u ham, Meitei ho toh nakisah thei jeh u ahi, ipi dia Meitei ho toh nakisah thei chu kidei lou ham, Meitei ho thangkamna nikhat le na o diu chu kimu ahi. Chang 7na, Haokip Kipgen akimkhat Thadou va hibang sese a lamkai ding dei jeh, sum dei jeh a hitia kisa ho hi Meitei ho toh nakisah thei u hi gangtah in ngah uvin. Nikhat ni le nathilbol u hi naho bouseh neh ding ahipoi e, eimi jouse antoh khah ding ahi ti tua pat na nageldoh u angai je. Chang 8na, nam lamkai ho, kanampiu kangailu e nati mong mong uva ahile nakihoutoh diu angai jin ahi. Chang 9na, sum jong hi idei behseh a, sum jong hi ahilou lou behseh a, inia sum mai bou ivet na hile ilol akhah bai jin ahi. Chang 10na, Byron, Byron natiuva Pathen dan a nahou vang uvin, tunia na in u hal hi koi ham ti tunia hi nageldoh u angai tai. 11na, abang Thadou mong mong kahi ti ho hin, Kuki hi ka nation ahipoi ati kit uvin. Ahile ipi dia ka nation ahipoi natiu ham? Ole Kuki chun land akimu lou jeh ham, gam akinei lou jeh a chu hitia chu nasei u ham? Chang 12na, Kuki in ibona tuni chan geiya land kimu lou ham? Anoiya kikhailha tribe neocha cha ho hi alen din akichu jeh uva hi tunia hiti kha ahi. Nam sunga hung boi le mipi khat touvin apohnat na sei le napho thip ding le naho kikum ding avet nam natiu le lamkai hon kihon bolna vinge tile tuni chan la boldoh u la kimu pon. Hiche jeh a chu mipin hung kisei ahin. Nam sunga chu milen bouseh in thu asei ding ti aum pon ahi. Na nam sunga chu ipohnat le sei thei ahi ti jong chu nakhet diu ngai jin ahi. Chang 14na, mipi kikum lou din nadei le lamkai ho sum mai bouseh vet da uvin lang nam ngailutna natong uvin. 15na, min ajat a nam ichan a alungsetna ipi tina atoh am ti jong khu neokhat vadom dom uvin. Chang 16na, mipi itobang in ilung kikhen hen lang kei hilang mong mong kei khulang mong mong kiti jongle lamkai ho nakilungto pou le mipi chu akilungto sa khi ahi. Mipi itobang kilungto jongle lamkai ho nakilungto lou le kikena chu um thotho ding ahi. 17na, nakisinsah u hi mi vet dinga jong nal mong mong hinam jachat jong hedom dom uvin. 18na, ichan a sum nadei uva, ichan a lit le lal din nadei dan dan hui tu pat tan Pathen hung kum hen lang Thadou Kuki kikah hin thu hung seu le nadaldoh diu ahi ti akimudoh na ahi. 19na, Pathen kahou uve tia kineosahna nanei lou jeh uva hi tunia hitobanga hi boi a, mipi jong kiboi a, ima jouse boi ahi. Chang 20na, nahiti jeh uva, nahitiu ahitai.